Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal, e por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo bo komprondé dikon e tur reina dje. Y nos tei, nos tei, nos tei, awo si nos tei. Nos tei, buenas, buenas! Kon ta bai? Kon ta bai ku tur E loversnan di Simplemente Antonieta, despues ku nos tabata tin, bo sa, nos tabata tin un tiki kebrante di salú, bo sa kon e grip ker a dal, pero asta e bakterianan ku tin ku lucha kontra di kontra di e grip ta pará, bo mes sa, meskos ku mi pará, wantá, nan no por drenta sin outorisashon di e doño di kurpa, hè. I manera mi a splika aworat mi bolbe bai na dje, pasobra mi no sa kila sali live. Bo sa mesa nos bunita boket di flor un biaha mas, nos. Ah, e ta for di nobo, ok, bon, ta bon pa mi sa. Nos bunita boket di flor di Chanelka Flowers, manera bo sa mesa bunita boket di flor, manera semper Chanelka ta sòru pa nos tin den nos programa, nos bunita kreatividat. I pa tur esnan ku a yama puntra ocho seis ocho ochenta i un seis sinku, Chanelka Flowers una parti di mundu ku bo ke ta, ku bo ke hasi algu di kariño, ku bo ke deseá bo partido éksito, manda un bunita kariño p'e di Chanelka Flowers na ocho seis ocho 81 seis sinku. Nos a drenta un tiki lat, nos disculpa, naturalmente tradicion ta dje sunor, pero bo mesa mi tei, mi tei, bo sa bene salu, bo sa bene ora salu perde su suku asina aki, si, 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 pasobra salu no ta perde su salu, salu ta perde su suku, anto bo ta zembl'e ku Antonieta den dje. Anto asina ta para bira un kos tòg un tiki dushi, mas dushi ku lèker anto mas lèker ku dushi. Nos tei, nos tei, anto awe huntu ku nos nos tin señor Rusandro Sencha tambe, nos sa ku e tambe ta parti number tres no? Sí. Den Partido Nacional mi kere yama bo un Bon, nos ta atardi, bon dia ainda no? Un bon dia, si, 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 se ke bira di atardi, danki pa tuntu ku nos pa prome bia den Simplemente Antonieta. Korekto, prome bia den Simplemente Antonieta, anto pa mi ta un honor di ta invitado serka bo, anto ya, nos ta ei, nos ta den e ultimo siman, rekta final, e ora sero ta yegando, anto nos tur sa ku elekshon awaki ta algu Ku tur hende ta papia di dje, anto nos ta ban p'e tambe ku tur, ya, pa éksito, pa gana. Ami semper ora mi bai, mi ta bai pa gana. No, sigur, sigur. I ta asina bo mester pone tambe, no? Bo mester deklará kiko ku hende ta basi den bida, bo tin ku bai pa gana. Pasobra si no bo no ta bai. Korekto. Anto den mi, den mi trayektoria komo deportista i tur loke ku mi a hasi, mi ta bai shen por shento. Anto esei pueblo konosé mi p'e den mi trabou ku mi a hasi komo polis, prekario ku mi a ehersé hopi tempu. Anto den e trabou ku nos a hasi komo minister tur hende por a mira e determinashon, e konsistensia, e transparensia, e honestidat ku nos a bin. Anto pa nos por produsí i tambe bou di guia di nos lider nos a sòru pa asina nashonal tambe keda na laira, Nacional a pone su su liñanan, su su honor pa asina ei tambe pueblo cuminsa comprende cu ta e direccion aki nos ta bay pasobra ora bo ta den ora bo ta den gobernacion bo mester sa unda bo liñanan ta haci anto kico bo ta para p'e anto unda nos ta bay anto esey ta Partido Nacional pues e confiansa cu nos a bin busca cerca pueblo e confiansa cu nos a gana cerca pueblo e confiansa cu nos a transmití a base di karakter e ora e pueblo por konta ku Partido Nashonal den gobernashon nos ta sigui pone kos pasa na bienestar dje pueblo. Entonces esei Nos ta bai p'e dia 21 di mart aki. I asta ora bo tabata minister, bo a komprondé tambe manera ku bo tabata traha pa ku nos turismo bo a logra bastante, bo a logra bastante kos. Sí, nos a Pasobra logra. kon ku bo bia tabata hopi slow ultimamente i tòg bo a pone tur hende a kuminsá paga tino riba e parti turístiko aki na Kòrsou. Sí, pasobra nos a kere den dje. Ora bo kere den un kos, anto bo ta bai determinadamente p'e. Nos a pone rèkordnan ku nunka nos no spera ku nos por a yega. Nos a konosé un turismo na Kòrsou di 300.000 te ku máksimo 400.000. Awor aki ya kaba nos ta papia di 750.000 turista ku ta bishitá nos isla. Pues rèkòrt trae rèkòrt i manera aña habri aki tambe e direkshon ku nos ta bai ta otro rèkòrtnan i ke tur bai ta e trabounan ku nos a bin ta hasi ta produsí e frutanan aki. Anto pueblo ta mir'é, tur hende ta rekonosé. Nos a bin ku algu ku tur hende ta bisa tabata imposibel pa logra den tempu aki bone un barku krusero sali na Kòrsou pa nos hendenan por baha nan gas, esunnan ku ke bai un trip den den region den Karibe por subi e barkunan. Anto esaki ta Òf Sentje, òf esun ku tin miedu tambe di subi avion, mene mi mes. Ta un gran fabor pa Cindy, bo sa. Bo ta drenta barku krusero ku famia, anto bo sa bo ta bo ta di un di un forma un kosto mas abou pasobra awor aki bo por paga tiki tiki tambe. Tur kos ta na Kòrsou, e miedu di drenta avion bai hotel, kue bon sa bo ta leu fo'i bo pais, awor aki bo por hasi tur kos akinan, anto bo ta e konosé region tambe, hopi isla ku hopi di nos den Karibe no konosé, bo ta bai Barbados, bo ta bai Sint Lucia, dus diferente kos, anto esakinan tur ta trabounan ku konsistensia, trabounan ku kada bes ora mi bai e conventionnan ya tur hende sa mi speech enton mi ta bisa adelanta nos ta ban p'e tur biaha mi ta bisa minister pero ku ora bon ku esei mi di no tin nada dificil nos ta pone fe nos ta pone trabou nos ta mustra nan ki balor extra nos tin komo Kòrsou pasobra hopi bia e paisnan no konosé Kòrsou nan ta tende un isla chikitu den Karibe nos no tende di dje ke tin pa ofresé anto ora nos a kuminsá bende nos produkto invitá nan bien kinan laga nan wak Pasobra ora bia bo ta bai, mi ta bia mi ta bisa nan, tur hende ta bin konta bo sa men ku ami no ke konta bo, mi ta invitá bo bin. Bin eksperensiá, anto nos ta pag'é bo gastunan. Nan ta keda wak mi mi bisa nan, mi ta invitá bo bin. Anto asina nos a sòru di trese Kòrsou den den mapa seka e hendenan, pasobra bo tin ku trese seka e CEO-nan, seka e doñonan di agensianan di ku ta bende. Anto awoki Ya tur sobrá ta historia. Tur hende mira kaba kon Kòrsou ta den left, anto awor nos tin ku bai pa konsistensia, pa mantené e kurva na laria, pa nos sigui riba un konsistensia, anto ban diversifiká. Ban laga ke yu Kòrsou ta komprondé ke tin oportunidat di trabou. Ban laga e komprondé ke por hasi negoshi den e business aki. Ban laga nos komprondé ku loke nos tin T'esei e nan ta bin buska. Ke si nos no tin ku imitá kos djafó. Loke ku nos tin tra pari lele, lo tra bo ta bon den den tutu, tra tutu den foil no, e turista ta paga 30 dòler p'esei pasobra e ta eksperensiá algu otro. Tra awi lamunchi, awi warapa, loke ku nos tra Esei e e turista ke. Anto nos no tin ku kere ku nos mester tin un kos di luho. E kos mester ta limpi, higiéniko, bon presentá. Kere mi bo ta hasi negoshi. Bo mester tin kalidat si. Sí, Pasobra esei nos ta para p'e. Nos tin un saludo naturalmente nos ta manda bo mesa bo por wak via bo telefòn live. Nos tin saludo pa Mervina Lomp, Nat Holland tambe. Anto tin un pregunta nos tin Gregory Advi eh eh Advi Nicola esey ta bon dia desde Republica Dominicana hola hola nos tin sol bonita tambe bon tardi Poppy Pacial Nat Holland ta puntra no meneer Seintje tanto por a puntra e meneer dikon nos aki na Hulanda no por vota ora tin elekshon na Kòrsou por ta bo sa esey? Bon esey tin te make ku e reglanan e leynan di e pais Ku esei no ta posibel ainda. Anto e tin algu tambe ora bo tin un eskala asina chikitu, bo tin mesun tantu hende ku ta biba na Hulanda ku ta biba akinan ku por kambia panorama masha fásil mes den un pais pa esnan ku ta biba akinan ta tarbei nan ta biba ayina. Pero aktualmente konforme nos leinan esei no ta posibel. Bo mester ta ingeschreven antal tempu promé Ku na e pais prome ku bo vota. Esei e lei ta papia di dje awor aki. Nos nos kiesreglement. Sencho, bo tabata ama mira, mi ta kere tur rende mira, bo tabata un di e personanan ku ta riba riba lista hopi aktivo tambe ku de todo un poko. Bo no a sinta ketu, anto ku asin bo sa m'a gosa tambe di bo pasobra ta asina tin ku bo sa bo tin ku lucha pa bo por kampaña. P'e nan sa ku epa tin un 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 ex minister Sencho aki ku Bo te, bo bira pariba bo ta mir'é den t-shirt, den pechi, den sombré, awor aki den bus. Sí, sí, pasobra nos sa nos realidat anto nos a bin ku un lift ku sentje, dus un bus kaminda no ta sentje so pero bèrdè, dus bo ta Mimi, bo ta bo ta Jadira, bo ta Kate, bo ta Sheldrick Wendler, whoever ku bo ta, bo ta nashonalista, Kate, bo ta subi den bus na bèrdè bistí, Registrá trimpa, nos a manda e linknan, bo ta registrá, bo tin e whatsapp tambe, bo ta yama, nan ta bin buska bo, anto bo ta haña unda bo bo tin ku registrá, unda bo ta bai pa e e kordinashon. Sí, klaro. Anto esei nos ta hasi pa duna un alivio tambe na nos votadónan ku bo sa por ta ta den pèrtá, nan ta warda un hende bini, hende ta bini, nos ta sòru pa bo haña un lift ku Sentje, e ta algu hopi diferente, pero si bon kordiná si ku profeshonalnan, ku shofèrnan ku ta hasi esaki diariamente den nan den nan labor, anto nos ta ban pa esei tambe. Kon bo ta sinti den e e e e e mi ke bisa bo pueblo pasobra bo bisa pueblo e ta hopi pero den e komunidat den sentido ora bo ta kana ora bo ta move riba kaya di mes logamente bo tin e reakshon. Si e ta un reakshon ku pa mi ta hopi sinsero ku e ta e e e el a sorprende mi. Wak, normal bo ta haña reakshon ora bo ta minister, no minister bon trabou etcetera. Anto nos pueblo ta un hopi bo sa reserva, nos no ta aserka hende. Pero mi por gaña e ultimo dianan aki, simannan, tres simannan aki, e reakshon ku bo ta haña Awor aki e hendenan ku ta bisitá bo telefòn ta baha kada bes. Ta Mi me tin un sinti, kanda ta ku me sinti ki charger. nan mira. Mi tin un kanda ku charger pasobra e ta bai anto mi ta bisa, nan ta bisa bo pero keda trankil pasobra nos a mira e trabou. No Korekto. wòri ku loke ku nan ta hasi, no wòri kiko nan ta papia. Bo ta mira awor aki informashonnan ta bai puru moda di trese bo den deskrite. Un kos nan sa di mi. Ku mi tin hende di karakter, hende di palabra, anto lokual ku mi ta bisa mi ta hasi. Pues, ora mi mira tiradanan, anto bo sa nan ta lag'é habrí ku hende por bòrda rondó i dje, Hende por krea pensa, kos nan ta, rondó i hende dje. por pensa lokual ku nan ke dado momento. No, pero nos ta ban pa firmesa, nos ta ban pa aktitut korekto, anto nos ta ban pa loke nos ta para p'e. Anto nos ta para pa un mion Kòrsou P'e pais aki nos ta ban traha duru, nos ta ban hasi tur loke ku nos a bin ta hasi kaba. Entonces nos no ta papia so, nos ta demostrá esakinan ku echo. Anto kaminda e kos no bai bon, nos ta sali bisa tambe i tuma responsabilidat. Anto esei ta hasi e diferensia. Ku tur bia hende ta bin, bo sa nan ta, no, un ta nan, ta otro su falta, ta ken su falta, no. Nos ta bisa loke nos ta hasi i kaminda nos ta bai nos ta splika dikon i kiko si nos ta bai hasi otro. Anto nos ta mira e aserkamentu dje pueblo ta real, anto nos ta nos tambe ta ansioso pa e e resultado di bintiun, pasobra nos ta konvensí ku e trabou ku nos a hasi e pueblo a mir'é, anto nan ta bai duna e sosten na Partido Nashonal. Tin ora bo sa bo ta mira, ami no ta riba e lista, I tampoco m'a bisa semper cu mi no ta bay drenta politica nunca, semper m'a gusta yuda di curason, anto tin ora bo ta lamenta, anto bo ta ripara riba Facebook con tin ora cu tur hende tin mag di duna nan opinion, anto ora abo duna di bo mesora bo tin un bay para discuti. Anto ami ta papia pa mi, Dios mi no ta papia pa Nacional, mi no ta papia pa Sencha, bo sa mesa ami ta papia sin pelo la lengua, pasobra tin ora ami no tin kunes, hende ta pensa lokual ku nan ke di bo, anto tin ora asta bo mes ta pensa lokual ku bo ta kere ku bo ta, pero Dios ta pensa realmente ken bo ta. Anto tin ora bo ta ripara ku Tur hende ta pone nan kosnan, tur hende ta pone nan nan e lokual ku nan ke bisa di nan partido, asina abo ke pone algu di abo su partido, bo ta sinti mesora ku tin be traha fake account bin riba bo page, pasobra wak ora bo bai wak, mi ta papia di mi kaso, ora mi bai wak bo no ta di friends ku e hende, ke men e hende tin basta tempu no, lubidando ke el tiempo es oro, quien se lo pierde es un bobo, pa tuma nan tempu Tek Antonieta. Soba dje mi nomber ta largu. A-N-T-O. Pa subi riba mi wall pa trata di intimidá, kual ami no ta wòrdu intimidá ku nada, mi ta kere bai deze hopi hende sa kaba kon mi ta, mi no sa mete ku niun hende, pero hende mete ku mi nan ta haña mi, nan ta yama Antonieta, nan ta haña e otro spiritu ku ta biba den mi, ku diariamente mi tin ku tene abou, tene abou, tene abou, pasobra e ke solfurá mi ariba. Anto mi ta keda tene, tene abou pa mi keda nètjes, pasobra ya par hende bisa mi kaba fo'i trempan, Tonita no kontestá bèk, Tonita laga nan. Anto dado momento mi tin ku konta tur dia te e un te dies ku mi haña e teach, e teach di keda di un te dies pa bo no kontestá, pa bo keda gewoon pasobra despues di dia 21 bida ta sigui rumannan. Nos tin un kos ta kome, anto tin ora bo ta papia ku nan inosencha, hendenan ker sa ku ta broma bo ta broma. Despues di dia 21 no dushi, mi adrès Ta keda mesun kos. Despues di dia 21 no, ku mi tin ku kome, ta kome, mi tin ku kome kaviar, ta bebe kaviar, pasobra mi sa ta konta usa e kos. Mi ta keda kome lumito mesun kos. Awor hopi bia nos ke pretende di lucha nos mes ku nos mes ta bira enemigu di otro, anto nan mes ku nan mes ta bon bon ku otro. Ruman, stòp di hasi ku e loko. Ta positivo. Dushi ta ku tin kompetensia. Tin mag di mama am am mi nan ta bisa tin mag di mama gai di otro. So pachi Tina ta gusta ora nan tin mama otro su gai. Depende e tamaño dje gai. Awor kiko ta pasa? Bo ta bira enemigu di mi, mi ta bira enemigu di bo. Anto na final un ta na bienestar di e pueblo, un ta na bienestar di esnan ku ta den nesesidat. Pasobra ami ta sali e shòt aki pa mi Marco. Bo por a pasa un par di potrèt pa mi por splika e nenan awe Un bia mas pa tantísimo bia ku mi ta para pa Nashonal, mi ta para pa señora Larmonie, pasobra kon ku bai bin ta parti di Sencho tambe. Pero mi konseho di voto, meskos ku mi a duna e, ata mi a duna konseho di voto kuater aña pasá ku tabata Germon de Lima, no ta tin un problema. Ta kiko a pasa awe? Ta kiko nos ta kome ku duna nos mes ta keda driger e e mene ku e spiritu di Belzebub ta mene kos e ta resaltá den nos poder, e ta resaltá den nos spiritu. Un mester ta asina, si bo ta wak, nos mester kuminsá na respetá otro. Ata mi ta respetá bosan tur. Bosan no sa mira mi, no sa mete ora bosan skibi nada. Tin un ora mi man, mi man ta hinka, mi tin gana di tek. Tin bia mi sanger ta kushi. Pero mi ta dominá mi pasobra ta bo wal, ta bo pensamentu, ta bo desishon. Lo bo tin motibu ku bo ke ku bo ta keta e hende ei. Ami mi motibu dikon ami, bo tin e potretnan, Marco? Si kuminsá pone nan pa mi tante mi ta bebe un tiki awa, Sencho bara mi di dos minüt pa mi badiá un korato, kaba bo ta sigui bon. Si, si, pasobra mi ke kita bo programa fe bo, pero tin ora ami ta gusta splika, pasobra hende tin ora ta gusta nan ke drenta den bo sistema pa bo pensa manera nan. No! Kada hende ku nan pensamentu. Laga nos ban siña respetá, te kos e ta e kos prinsipal ku nos tin ku siña respetá otro su desishon. Si abo a skohe p'esei, ok, pabien, gefeliciteerd. Respetá loke ku ami a skohe p'e. Pasobra por ta abo tin un interes personal dikon pa skohe p'esei. Ami no tin personal, un interes personal. Mi tin un interes general. Manera bo a splika bosan dikon mi a skohe pa Nacional pasobra bo a bisa bosan eerlijk ami no tabata bai vota mes. Awor por tabata bisa Antonieta kesey bo tin ku bai vota. Mi no tabata pa bai a son de ke. Semper m'a lucha mi so. Ami ta hende ku a sinta den e binti aña di duna un chèns m'a sinta ku tur gobièrnu di turno. Sí, bosan tur sa, boso tur esnan ku a sigui mi sa bon bon Ku mi a kai sinta, m'a lembe nan, m'a chifla nan, m'a limosná serka nan. No pa mi, pa huntu nos ban yuda esnan den nesesidat. Tur a drenta aki sali djaya pasobra nan no ta tin kunes ku bo yu ta drumi sin kome. Nan no ta tin kunes ku ora awaseru kai bo dak ta lèk. Nan no ta tin kunes ku bo kas a kima. Nan no ta tin kunes ku ta un luna, un punto bo ta ya pa luna di Fundashon Kas Popular. Ki dia bo ta keda kla ku kas? Anto t'eseinan ami semper m'a lucha p'e. Awor ta pasobra awor ku m'a bira bon, ku Dios a bendishoná mi, ku tin hopi hende frustrá, ku tin hopi hende ku no por biba ku éksito di otro, pero grasia na Dios ta Dios a bendishoná mi, no hende. Mi por a disidí di bisa mi ta bai biaha, mi ta bai keiru, pasobra ason de ke? Pasobra nos a kustumbrá asina tantu, no Gino, ku ora bo ta yuda un hende òf ora bo ta fabor di un hende, Bo mester tin un interes personal. Imposibel Tonita ta sali pa esnan den nesesidat por nada. Si shon, tin hende asina ainda na mundu ku tin hende ta sali desinteresadamente pa kualke persona. Ta tur hende ta gusta kos. Un ta tur hende ta riba kos. Un ta tur hende ta yuda paso bo tin ku yuda. No! Mi no tin mester di nada di señora Larmony Cecilia. Mi no tin mi no tin mester di outo. Pasobra mi por kome, mi por kue e shòt pa mi ki wise pa mi mustra nan. Un shòt un tiki djaleu pa nan por mira. Mi por kue pia kinka den e outo pariba. Sorry sera bo wowo. Mi por kue otro pia hinka den su outo pabou. Ke menti ta un mi por kore mi muri un tin loga seka crispa pa mi bai ke outo. Mi tin mester di dies kas. Ta den un mi por biba. Ta den un mi por hasi chiki chiki. Mi por bai pariba bai pabou bai hasi chiki chiki den tur to. Ke menti e lokual ku Dios a bendishona mi kuné te na mi morto. Komprondé ni maske kiko pasa, Dios no ta hasi trabou mitar. Dios a save mi body pasobra e ta mira lokual ku ami no ta mira, e ta skucha lokual ku ami no ta skucha, e sa lokual ku mi ku ami no sa. Pasobra e sa ku tin hende ta sinta warda bo trompeká, nan ta sinta warda James Bond laga bo kaminda nan no sa ku ta un bia purba i semper gusta. Ke men di Dios a sòru pa mi Te na mi morto, te ku mi ta buska heredera pa boso a komprondé kiko mi ke men. Ke men mi no tin mester nada di señora Larmonie, pero mi ta kere si, si tin un hende ora mi ta tin binti aña ta limosná pa esnan den nesesidat ku ki ora ku ta, nunka no tin sèn, boso tur sa, ta mi ta kuminsá boso, nos tur sa bon bon tur kos nos tur sa. Fe ora nos konosé otro su bida ta nifiká kaminda fe ora nos konosé otro su bida Kaminda nos no ta tei den nan bida, ta nifiká nos sa tur kos di tur hende ménos di nos mes. Ta na, oi, bo tene nan papia ku di mi no, bo ta kere ku nan sali ku mi. Ora mi a bai Zanzibar nan a bai ku mi. Nan a sinta ku mi den klas, pero nan ta ta nunka minda, pero tur redu nan sa di tur hende, ménos esun di nan. Anto ta p'esei te ora bo tin ku splika nan ku e altar ta bo altar ta bo mester sa kuantu sakrifisio di misa m'a pone den pasado riba mi altar. Si, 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 pero so prome ku nan konta ku pa bo bo mes sa bo bida. Ami sa mi bida prome ku tur hende. Hende sobrá nan ta historia pretende nan ta prende i biniendo bèk. Potrètnan ta kla ainda? Ha, pasobra awor ki m'a keda manera ta pidi potrèt, potrèt no ta bin pasobra mi ta gusta ora mi ta papia wak. Esaki ta kurso di bo soño. Promé ku señora Larmonie a bisa sí pa kurso di bo soño, ami huntu ku mi kasá a pone kurso di bo soño kuater aña pasá. Ora m'a aserká, un ta tin masha interes, maña mi ta kue tur kòmpiuter, maña mi ta kue tur kama di masashi, maña mi ta kue tur kos, entregá na e maestronan, pasobra akel entonse nan a koperá ku Antonieta ku dun'é un chèns. Nan no a kobra mi. Anto e ora i dora ku mi a mira pa mi no bai warda nan hasi kos sinbèrgwensa òf hasi kos di kudishi, mi a regalá nan e e kòmpiuternan, mi a regalá nan e lokualnan ku tabata tin mester. Awor, mara mi bebe un tiki awa. Awor, ora m'a siña konosé señora Alarmony Cecilia na aña 2022, pasobra m'a komprondé ku e gobièrnu a sinta 2021, dora e ta mira mi, el, dora ku el a mira mi ta borotá, mene mi ta borotando awor aki, e tempu ei na Tele Curaçao, el a manda su sekretaria yama mi pasobra e ta ke sa ta kiko ta pasando pasobra mi no tabata konosé promé. Anto ora m'a bai, m'a bai fresku, sí, m'a bai hopi fresku pasobra mi di, no bin sinta bin gaña mi fantasia, no bin bisa mi yen kos, anto kaba ta sali mesun kos ku loke m'a pasa den. El a disidí ku e ta koperá, e ta disidí e ta kla pará pa yuda esnan den nesesidat. Anto e no hasié ku boka. Dado momento nos hasi un brasa pa nos grandinan. Mi tin un folder berde, bo por a pone pa mi Marco? Bo tin un folder berde? Kaminda el a pone un brasa pa nos grandinan. Ate aki. Un toko di amor kaminda nos a kue seka na Apfo, na kas di Francis Kenepa, na Pacho Kenepa i na Popo Royer e tempu ei. Nos a kue nan tur yena ku komestibel pa e zestig plusnan bin hasi nan boodschap pasobra ya Dios a bendiciona nan caba. Anto cu e onderstand trekkernan. Bo Santa corda si nos por a yuda tur hende. Nos tabata tin tambe asunto di tasnan di scol. Nos a tene esey tambe cu mas e otro minister, pero nos tabata tene cu señora Larmonie Cecilia tambe. Nos tabata tin, m'a menshoná kaba, e kurso di bo soño, e toko di amor, un brasa pa nos grandinan. Tambe mene bo sa no mira parti ariba ei kaminda nos ta brasa, un brasa. Tin bia komo nos hende grandinan nan meresé un tiki brasa. Hopi bia asta e yunan mes no ta kla pa brasa nan grandi. Anto nos a pone un brasa pa nan sinti nan stimá, pa nan sinti nan balorá, pa nan sinti nan sigur den nos brasa. Nunka ántes no hende hasié ku nos. Ta nos so hasié. Kasi sigur hende ku ta yama aki no sa ku mi tin un programa. Ta p'esei e ta yamando. Sí, laga mi sigui e ora ei mi loversnan di Simplemente Antonieta. Dus, ta kosnan ku semper m'a boga p'e pasobra wak. Mende Tini ta bisa sí, pero ke tin sèn e yuda no. Mi no tin obligashon. No laga nos gaya nos mes pasobra bo ta wòrdu pagá pa un otro partido pa bo kaba ku otro hende. Tene na kuenta ku kada hende ku bo kaba kuné riba e mundu aki, anto ku ta un yu di Dios, ku ta un preti wowo di Dios, pa plaka, Kòrda ku despues di 21 bida ta sigui. Anto karma es a bitch. Ora karna karma presentá manera ora bo ta den restaurant úniko kaminda bo ta bai ku bo no por paga ta un karma. Ora e yega el a yega. Anto tin ora e ta yega improvisto ora bo kere ku bo bida a normalisá pasobra awor di despues ku bo a kaba di bullying tenta chèrcha lanta fasi testimonio riba hende e ora bo karma ta bini. Ke meni miñó bo no deal ku karma. Traha na era geweten. Mama otro su gai. No bai pa lanta un falso testimonio pasobra fe ora bo ta gaña pa un hende vota pa bo y e nana bo ta duna mi mie di bo. Pasobra bo tin ku gaña pa bo haña voto. Bo tin ku inventá pa bo haña voto. Kaminda mi tin sigur si mi subi lista mi no di hasi nada. Pasobra tur hende ta mira den binti aña Kon m'a traha? Kon m'a lucha pa esnan den nesesidat? Anto awor e nan ta sali bisa, Sí, pero asina tin sel laga e sinta mi obligashon. Anto ta p'esei mi tabata buska un unidat ku gobièrnunan di turno. Anto nèt mi mi ku da esun ku mi no a aserká pasobra dado momento mi di a Yulé ma e kos e binti aña pasa kaba kiko mas Antonieta tin ku demostrá? Ma si mi parti mi a traha pa Dios mi a duna un oportunidat ke mi a di e ta bon mi sa ku ora mi yega shelu si Dios puntra mi kiko mas si na tera mi por bis'ele un katalòg di kos ku mi a duna i yuda sin nunka spera nada. Pasobra mi ta tin tempu di buta maldat i biba otro su bida, papia malu i envidiá. Anto e kos ei mi ke pa nos por lanta riba nos mes. Stòp di envidiá, stòp di papia kos ku bo sa no sa. Usa bo sa mente. Laga Dios usa bo sa mente pa bo sa por vota konsiente. Anto ta p'esei ami, ami sigur, meskos ku kuater aña pasá mi a bisa Shermon de Lima, a e aña aki mi ta spera di kurason pa tur esnan ku mi ku mi a duna oportunidat, tur esnan ku mi no a duna oportunidat, tur esnan ku ta kere ku kaminda Antonieta ta, Bosan sa mene tin ora bosan ta bisa ora bosan tene un kos, un fiesta, un kos di Antonieta, bosan ta bini pasobra bosan sa ku e kos di Antonieta ta bon. Anto ta mesun kos, si bosan ta mira mi bani mimi, ta pasobra bosan mester sa ku mi si ta ban, si mi ta bani dje, mi no ta laga el e sinta sin yuda esnan den nesesidat. Mi ta kere den yudamentu. Mi ta kere ku m'a kana ba prome bia, m'a gusta e kos, bo sa sencha? M'a bai kana bario. Prome bia mi mes a bai. Anto mi no a bai ku t-shirt ni nada di Nacional. Mi a bai komo Antonieta. Pasobra prome kos mi ke pa nan mira ku ami ta Antonieta. Anto si mi ta Nacional ta pa un motibu anto nan sa ku si mi ta sinta einana mi no ta Sencha, si bo tin mester di mas di loke bo tin. Si bo tin un kas, si bo tin bo bo ta biba bon, bo ta felis ku Dios ta ku bo den bo bida, den bo kurason, bo falta nada. Konstantemente no, mi ta laga tur hende bini na mi kas no, pa nos por sinta kome, bebe, hunga tin ora nan ke hunga bon kuné, ala rintintin, tur hende sa ta kiko ta rintintin, mi por bisa esei pasobra bo mes sa yu, ara rintintin, ke mende Mi ke yuda di kurason. Fe ora bo mira un hende individual partikular ta yuda, ta pasobra e ke yuda di bèrdat. E tin derecho di haña yudansa di gobièrnu pa huntu, pasobra mañana djos ora bo ta minister no, mi por stens ku bo ta tur kaminda ku mi pasobra bo tin bo responsabilidat ei aden. Pero si mi ta kere Sencho ku mi yega serka bo, mi por bisa bo, Sencho bo sa, tin tal famia ku tal kas no hendenan kita. Desaster. Bo tin ku kere mi, Tonita, nos ban buska un manera. Bo ta bèl dos tres hende, bai atendé e famia. Ta mesun kos ku mi ta bisa ku tabata tin reda sosial. Bo tin un kaminda mi ta sinta den reunion, Marco? Un kaminda sa tin un mesa grandi asina aki. Pasobra mi ta gusta papia ku prueba, bo sa Sencha? Pasobra ami ta gusta riba fantasia. Kaminda boso ta mira mi akinan, mi ta sinta ku e hendenan di reda sosial. Promé bia den mi bida, boso ta mira mi wak mi sta li sinta un interesante ei, pero mi ta sinta einan representando esnan den den nesesidat ku ta bibando den un kas apnormal. Tin ora tin situashonnan di kas apnormal ku tin ku wòrdu drechá, ku hopi bia ora yega na nan turno no tin sèn rumannan, no por. Un ta pasobra mi ta na Jan Sofat, mi ta kòrda esun ku ta biba bou. No, esei no ta Antonieta. Antonieta malu, Antonieta bon, pero Antonieta tin un kurason ku mi ta gusta yuda, no awor aki, di semper. Mi ta stima yuda. E lágrima ei mi ke hasiel den sonrisa, den un felisidat. Anto ami huntu ku mas hende, pasobra no tabata mi so, no ta mi ta rei, pero huntu ku mas hende, tur hende ta tin ku entregá kasnan ku nan konosé, ku ta deplorabel pa hendenan di reda sosial, sí, hendenan di reda sosial drecha nan kas. I nan hasiel e pa mi. Nan hasiel e ku e hendenan, meskos ku nan hasiel di e otronan, nan hasiel e tambe di e hendenan ku mi a duna nan. Ke men di somewhere mi tin un bos ku nan ta skucha di mi. Bo komprendé? Awor mi ta pasa un ratu pa bo pasobra mi sa ku abo tin ku bai kaba pa mi sigui. Sí. No, wak, mi ta komprendé bo. Anto tin bia e kos ta, e ta, e ta hasi, e ta molestiá. Pasobra e intenshon ku bo tin, anto ora bo intenshon ta bon, Bo ke yuda, anto tin bia hende ku eigenlijk nan tin ku wak esei nan mes. Dor ku nan intenshon nunka no ta bon, semper nan ta buska un benefisio pa nan mes, nan ta pensa for di nan nan perspektiva, nan ta pensa ku tur hende lo ta mesun kos, tur hende lo ta buska algu, tur hende ta esei. Anto hopi bia e ta difisil pa bo konvensé, pasobra e realidat ta tambe ku den pasado, den historia, hopi no tabata tin e bon intenshon, Anto bo ta mir'é aktualmente tambe. Kada bes tin ku gaña manera bo bisa pa bo haña voto, tin ku manipulá pa bo haña voto, tin ku purba modo di hunga wega shushi pa bo konvensé otro pa un momento, anto dado momento esei ta trese e deskonfiansa ku tin den polítika. Anto ami a bin ta hasi un polítika e último añanan hopi, hopi abrí, hopi sin chelelè, hopi direkto, hopi transparente pasobra E konfiansa ei nos pueblo tin ku haña bèk, pasobra e konfiansa ei den ekonomia ta pone ku invershonistanan ta bini. Ora bo ta ora bo ta transmití konfiansa, ora bo ta transmití honestidat, hende ta mir'é, hende ta rekonosé esei, anto hende ta rekompensá bo pa bo trabounan. Anto esei nos a bin ta hasi, esei nos ke sigui hasi i ta p'esei nos ta pidi bo bo voto, nos ta pidi bo voto pa Partido Nashonal, Voto pa mi persona of kualke unu riba e lista di Partido Nacional pasobra nos ta ban traha pa bo bienestar. Partido Nacional su ideologia ta e hende. E hende ta central y bo ta mir'é seka nos lider, bo ta mir'é seka mi persona, bo ta mir'é seka e otro kandidatonan. Anto esei ta e diferensha. E diferensha ta no hunga ku sintimentu di hende. Anto nunka lo bo haña nos ta hunga ku sintimentu di hende, pasobra nos ta para pa sierto prinsipionan ku e partido a a wòrdu fundá riba dje. Anto esei, Antonieta, mi por komprendé bo volledig, pasobra tin ora manera bo ta bisa esei, ora bo mira kon nan skibí, Bo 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 mannan ta kishikí. Kishikí. Pasobra bo ke kontestá, pero No. tur dia di nobo bo ta bisa, bo sa, mi no ke kai den e trampa No. ei, mi no ke bai den e direkshon ei. Maske ku ratu ratu bo tin ku sali pone kos Sí, stret sí. pa bo siguidónan sí, pasobra e hende tòg tin e nesesidat di tende bo reakshon. Sí. Anto e ora bo ta reakshoná pa e sa kiko ta e bèrdat di bo banda. Pasobra ami semper ta bisa, Maske kon lié e mentira ta, e bèrdat ta yeg'é na kaminda. Anto ami semper ta laga tempu demostrá, ni maske kuantu prueba bo presentá, esunnan ku ta fanátiko, nan ta keda pasobra nan tin goso den loke ku nan ta hasi tambe. Nan ke mira bo keda reakshoná etsetera. Anto ami ta un palabra mi ta papia, anto mi ta demostr'é ku echos. Anto esei mi a demostrá den mi añanan komo minister, Den mi den mi gobernashon, Mi a mustr'é tambe den mi kariera di polis, mi a mustra tambe kon mi a bin ta hasi mi trabou. Anto awor aki hende ke bin fantasiá ku tur sorti kon i ta p'esei bo no ta tende masha kon pasobra nan sa ku kon si bo wak bèk kon mi a kuminsá, unda mi a yega, kon mi a bou òp, kon mi a sigui prepará mi mes studia, hasi ki sakrifisionan, anto bo ta mira ku di bèrdat e hende ke hasi e kos bon. Anto esei ta ami i esei ta Partido Nashonal tambe. Ta p'esei nos ta bin. Anto si tin diskushon, kon por laga tin kaminda, tin trabou, tin hende, tin diskushon, tin diferensha di opinion, pero un kos si, nos tin un meta. Anto e meta ei nos ta bai p'e pa sirbi e hende. Anto esei ta Partido Nashonal si, anto un partido hopi demokratiko. Dus kaminda ta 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 Ledenvergadering ku bestuur ku tika un ta un kos di tres hende dos hende ku ta disidí manipulá man anto tur hende tin ku keda ketu. Anto esei ta pone ku nos por traha pa abo tin bia e ta tuma su tempu pero nos ta bin ku inovashon dus ta p'esei Sentje Corner a abri pero awor aki mi ta kontentu ku Gosiweg Sekaket awe tardi tur hende ta wèlkòm tambe tin serada di su sede einana Anto asina nos ta ban pasobra e hende, e pueblo, por yega Goseweg, e por yega Palo Blanco, e por yega Winston Churchillweg, e por yega Santa Rosa. Dus tur kaminda nos ta keda cover, anto den futuro nos ta ban banda bou, fuik, tur kaminda, pasobra nos ta ban sigui trapa e pueblo. Señor Sencho, tòg mi kere pa bo pasa bo palabra do ultimo mensahe, pasobra ora bo bai, bo mes ami ta sigui, pasobra mi ke, mi ke mustra nan un par di kos, pasobra si mi ke bisa nan ta dikon, dikon ami, dikon. Pero tòg e rei, mi ke stroba abo pasobra ya nos kuminsá basta lat, anto tòg mi ke tòg bo ultimo mensahe pa en konekshon ku djabe awor. Mi kier a gradisí bo, dus mi kier a gradisí bo pa e programa, mi kier a gradisí Pa mi ta kinana, mi ta kontentu tambe ku bo konseho di voto. So, e konseho ta pa vota pa nos lider, señora Larmonie Cecilia, pasobra e ta un lider, el a demostrá ku su trabounan, ku su kurason ta bati pa e parti sosial, e ta kana esei. Anto si bo ke vota pa otro hende riba lista di Partido Nashonal, vota pa mi persona, vota pa kualke otro miembro, nos t'ei pa sirbi p'e kousa, nos t'ei pa traha p'e kousa, Anto, despues di binti 21, 21 di mart, tambe nos lo ta ei pa asina ei sigui informá bo, pasobra nos ta kere den konsistensia, nos ta kere ku lokual ku Dios tin pa nos, yu hende no por kit'el. Anto, nos fe ta grandi i ta p'esei mi ta bisa nos ta sigui dal bai, pasobra e aña aki, e elekshon aki ta un elekshon di sorpresa, un elekshon kaminda e mayoria silensioso ta bai depositá su konfiansa pa Partido Nashonal, anto fecha awor nos ta gradisí bo p'esei. Ok, mi ta kere laga nos ban un korte komersial i ora nos bin bèk mi ta kaba ku, kon ta bisa, mi ta kaba ku mi verhaaltje. Bon, pero ban pensa ku ta hasi e programa posibel. I danki, Sencho, i éksito pa djabièrnè awor. Danki, danki. Ok. Yeah. Ta simplemente Antonieta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inte. Hulanda, ba pidi p'e i Michel Espir ta complacé Gospel Concert His Grace. Djasabra 31 di mei próksimo na Adventkerk na Den Haag. Adres, Robijnhorst 197. Portanan lo ta abrí for di seis or i e konsierto di shete or pa mitar di djesun. Artistanan invitá lo ta Willy Rodriguez, Eldridson Elgenio Eugenia, Elgin Elias i direktamente for di Kòrsou, Veyanir Henrique, Reinier Lijfrock, akompañamentu di live band huntu ku Jurgen La Cruz i special guest Pastor Curtis Meris. Host pa e anochi aki lo ta Unstoppable Chef. Buska bo karchi general den voorverkoop pa solamente 30 euro. Den regio Amsterdam i Almere bo por yama Yaya Catalina na 06 43 72 08 17 of Rotterdam i Den Haag Isha Locomania na 06 31 16 24 41. Online riba eventx.shop. Karchi general plus tambe available pa solamente 55 euro, inkluyendo kuminda i koi bebe. Pa general plus bo ta yama 06 41 03 1165 of 06 13 16 78 72. Buska di bo purá pasobra esakinan sita limitá. Djasabra 31 di mei, Den Haag lo ta bendishoná ku e Gospel Concert di Licia Lespie, His Grace. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na sinku 25 sero un sero sinku of sinku 28 51 sero kuater y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica cu a cabri habri nobo nobo y tambe pa bo bromanan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado caso bo no tin e forsa financiero na e momento cu bo mester un producto pa financia esaki, Omni ta haci bo bida mas fácil. Aki na Omni bo por aplica pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos ultimo salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada nama i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno y yen di amor. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chiki. E ta stima su cultura, ta un sosten no Si si nos stay back danki Dios toch di un parti Senchi, señor Senchi a bai paso mi por papia ku mas libertat no. Bo ta tene kuenta tòg ku tin wende sintá promé bia mama ku mi kuné, pero bo sa no wak loversnan ami manera mi ta splika bosnan kaba bosan tur ku ta wak dor di programa di Dun'é un Chèns konosé mi bosan sa semper mi a yuda. Ke men mi ta tin ku tende asta oh siman pasá kòrda bon tur rende ta skibi riba Facebook e lokual ku nan ta nan di nan partido mi no ta ey mi no ta ni bisa nada mi no ta mete riba otro hende su wòl mi ta biba mi bida ku mi lokuranan ku mi koe lokonan pero Mi tin un kos, mi tin un sous, mi tin un bendishon, mi tin un lus ku ta trigger esnan ku tin e Belzebub den nan. Ta p'esei nan ta soportá Antonieta. Pasobra mi brio, mi brio, mi lus hañá serka Señor ta trigger nan, ta trigger nan ku nan no por tolerá ni soportá. Mi ta tin ku tende di unu ku a bin riba mi wòl, pasobra mi ta skibi lokual ku mi ke riba mi wòl pa e bin splika mi. Ta dordat ku bo a konosé Kees, anto ta sèn di Kees. Dushi, si abo tin bo kasá òf bo freino, ku loke ta di bo ta di bo i loke ta di dje ta di dje, Anto e taki si bo santa parti den dos, esei ta bo problema. Paso ami, henter mi kurpa tin ku kobra peshun, penshun. Sigur no. Si abo ta biba, mi amor, ku loke ta di bo ta di bo, loke ta di dje di dje, nos no. Nos ta unu. Nos ta papia di Beibel ku ora bo kontrae matrimonio bo ta bira unu. Lokual ku ta di bo ta di mi i lokual ku ta di mi ta di dje. Ke men di bo por ta kasá bo ta papia ku en tin sèn te hòmber tin sèn òf e muhé tin sèn te hòmber. Ta ki tipo kon kon bosan ta kasá anto? Kon bosan relashon ta? Ta p'esei bosan ta un hopi bia komedia, anto bosan ta frus di paden, pasobra bosan ta laga riba Facebook pa hende komprondé ku bosan ta bibando masha wow! Anto den praktijk un ta bai links otro ta bai rechts. Dushi, laga mi duna bo e mal notisia pa bo anto e bon notisia pa mi, p'e grasia di Dios. Tur kos nos ta hasi huntu. Loke ta di dje ta di mi, esei ta òrdu di. Bo sa no? Loke ta, pasobra mi por a keda mustra bo pa bo komprondé, pero laga asina ei. Lokual ku ta di dje ta di mi ku mi tin mag di usa ki ora ku mi ke, kuantu ku mi ke, e momento ku mi ke. Si bo ke dia 22 mi ta por pone un fiesta gewon, gewon un fiesta di despues di elekshon. Mi pasó por. Ni to, dia, no, pa nan bin. Pasobra, niet omdat het, niet omdat het moet, maar omdat het kan. Anto hende nan ta rabia mesora ora ki riba mi, nan ta kunsumí pasobra nan ta bisa bo ku ta broma mi ke broma. No ta broma mi ke broma, pero mi ta stroba abo di konta historia robes di ami. Paso ora mi ta broma loke ku abo ta yama broma, paso ami ta e testimonio duna di Brievengat pa Jansovat, un testimonio e ta. Ta un testimonio e ta ku nos komo yu tera tambe por biba den e bario di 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 Jansovat, Blue Bay, Yamtil, keme esun, Zuurzak. Nos mester ta kontentu ora nos ku nos haña un oportunidat, pero no, ta nèt kontrali, nan ta rabia pasobra e grasia di Dios e mester ta da di nan. Pero kiko bo a hasi pa bo meresé? Nada. Destruí, bullying, chèrcha, papia riba otro, kos ku kos ku bo no sa, bo no tabata tei. En bes di bo yuda, en bes di bo duna, en en bes di bo manifestá bo positivismo yudando esnan den komunidat. Anto nan ke rabia, pasobra e ta broma, e ta broma. Anto tribi di bini riba mi wòl ora bo bai wak ta ken, ta un fake account. Pero tras di fake account e ta un hende ku ta serka, ku e ta asina kobarde, ken ta mi? Pasobra e por enfrentá mi kara pa kara, bisa mi ken e ta. Asina kobarde, ègt, ègt spiritu di Belzebub biba den nan. Biba den nan. Ami, si mi kos di bisa un hende, mi ta bis'é. Mi ta bis'é den nèchi, mi ta bis'é ku rèspèt, pero mi ta bis'é un kara Diferente peluca. Diferente peluca. Un saludo pa Ivana, pasobra esaki ta uno cu Ivana bin cune wak e. Nechi no? Un cara diferente peluca. Pasobra hende mester sa den e bida di traicionero aki, den e bida di Judas Iscariote cu a traiciona Jesus, hende mester sa ken si, ken no. Bo sí mester ta sí i bo no mester ta no. Ta p'esei un hende tin konfiansa den mi. Pasobra mi bisa nan, mi ta yuda bo, mi ta yuda nan. Anto mi bisa nan mi no por, anto pasobra mi no por. Anto asta tin ora, ora mi bisa nan no por, mi ta haña duele yuda nan tòg. Pasobra ta esei ta Antonieta. Semper, no ta wor aki pa boso haña mi lif, mi ta hasié. Semper mi hasié. Promé ku binti aña, puntra Janine Zijlstra. Promé ku esei ami tabata yuda kaba. Puntra Jessica Zijlstra, puntra Jessica Margarita, puntra Roxanne Chuntak Seudap. Semper mi a yuda. Semper mi kurason, puntra Lucille Huburdap. Semper m'a yuda. Fe den bario di mucha di Brievengat, semper m'a stima yuda. Pasobra mi no a kere ku nos a bini na mundu pa pasa shete baka flaku so. Shete baka flaku wèl, pa bo kria e forsa, anto pa bo sigui e ora den shete baka gordo. Pero ora nan mira bo, nan pasobra bo ta un otro un partido, Ya na perde ley cu bo. No, keda profesional. Paso dushi nan, ga mi splica bosnan un cos pa boso comprende no. Ora bosnan cu bosnan ta busca otro kestion no. Ora bosnan cu bosnan ta bay personal no. Ora bosnan cu bosnan ke hinca e brasa den e otro su casa. Bosnan ku bosan despues elekshon ta keda malu ku malu, nan ku nan ta keda bon bon. Pasobra na final nan tin ku traha na benestar di Kòrsou, si ta esei bosan ke anto. Paso ta depende kiko hende ke. Mi ta bolbe bisa bosnan. Anto tum'é komo manera bo ke, komo bromamentu, no bromamentu. Si despues di 21 no, gasolin subi, ta bon, mi, nos por pag'é. Si kuminda subi, nos por pag'é. Kiko ku bin, ki desishon ku tuma ku nos tin wei paga bèk awor, nos por pag'é. Awor esei no ta nifiká ku Antonieta pasó Antonieta por pag'é. Mi ta lubidá esnan den nesesidat. No ta ami. Mi ke yuda tòg. No ta ami. Dia bo a kuminsá yuda 20 aña pasá, mi no tabata konosé mi kasá tòg. Kon ku mi a rere rere, mi tabata limosná, mi ta pidi roga, ban hasié huntu. Nan no ta interesá pa hasi nada pa bosan pasobra nan no ta tin kunes. Ku bosan tabata pasa den temporada difísil. Ewel m'a bai kana no, m'a bai kana den bario no, ey, ches ocho hende den un kas. M'a bai kana den bario no, vlur abou, ketu bai, ke mi a, tur e 20 aña ku mi a yuda ami di, ey, lo m'a kaba. E trabou ei mas si nunka pobresa ta keda un kos mundialmente konosí. Pero sin ta nifiká ku nos tin ku sinta lag'é bai. Bo ta yuda tòg. Ke men di, Mi ta duna mi konseho di voto ku ta Ludmila Larmony. Si bosan bai mi tras, ami tin meimei pa mi sali pa bosnan. Pasobra mi ta sali pa bosnan, e no tin ku paga mi. Puntra nan, puntra si am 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 meneer Van Heijndor. E momento ku el a bisa mi, Antonieta, kual mi ta apresiá un mundu ku mi no ta lubidá. I m'a bis'é, m'a yam'é, Van Heijndor, Mi ta aprecia, pasobra mi ta gaya riba un hende, hende grandi mi ta, awor mi ta, mi ta chiki mi ta gaya pa mi a sota, awor aki ta ke bo suta mi. Dus, berdad, papia berdad pasobra berdad ta hasi bo liber, e ta kibra e kadena di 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 hipokresia, hasi bo liber. Ami ora van Señor van Heindor ku mi tin masha masha simpatia p'e, p'e simple hecho ku e tambe rekonosé Mi, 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 mi fundashon ku tabata limosná 20 aña pa mi a organisá kos di skol p'e. Ora el a bisa mi, Antonieta, ongeveer 250, 300 hende, ami a yam'é bis'é, Señor Van Eindor, mi tin sinku shen piku mucha. Pasobra bosan tur sa. Por ta bosan no ta gusta mi, pero duna César loke di César, lag'é bai fièrnu numa. E rason mi ta para pa esnan den nesesidat, esei mi hasié semper. Mi di ku den mi no por, mi ta tuma e 500 i piko muchanan aki, pero mi mes ta kubri sobra. Ke mende mi ta buska sensa ka dje. E simpel echo ku ta yuda mi pa mi yu di fo tabata yena mi ku satisfashon. Mi mes ta kubri sobra. E sobra 200 i piko mucha, mi mes ta bai kumpra tas di skol, mi mes ta hasi tur kos. Esei ta Antonieta ku bo no ta gusta. Ora señora Larmondi di ku mi, Antonieta ban pone kos di Dia Internashonal di Mucha. Antonieta ban di 300 mucha, Dia Internashonal di Hende Grandi. Antonieta oke mi ke ban di 300 hende grandi ta bon. Mi di kuné, ami a sera 700 hende grandi, hende grandi nan fe na duna e chans na tele kurason nan ta loko ku mi. 700 piko hende grandi mi tin na na. Ya, pero ta konta asi. Señora Larmonin ta problema. E sobrá, pasobra bo duna mi sèn pa 300, e sobrá mi mes ta atendé ku nan. Dus nuene no por bay bisa ku nan tin ku duna mi sèn, ku ministernan ta, mi ta sin kos interesado. Mi ta komprondé ku nos a kustumbrá ku e tradishon ku tur hende ta hasi kos pa kos. Tur hende ta hasi un kos pa kos. Tras di e kos ku hende ta hasi, hopi bias tin un motibu, tin tin un tin un fabor. Yuda mi ku kiko, yuda mi ku kiko. Mi No ta tur hende ta den mesun kos. In the name of Jesus, no ta tur hende ta mesun kos. Tin hende ta yuda pasobra di bèrdat nan kurason ta na lugá. Puntra Señor Van Heijndor, Ma yam'el awor aki, mi tin ku detende. Mi tuma e tuma un desishon, anto kon ku bai bin, señora Larmonie tabata promé. Paso si e a bin promé, ta e mi tabata ta. Paso ta esei ta mi. Mi no ta malagradesido, mi no ta Hudas Iskariote, mi ta lubida e man ku a para kla ora 20 aña largu tur gobièrnu di turno a rechasá pa yuda esnan den nesesidat ku ta ainda mi ta para pa nan. Ora mi a konosé mi kasá, el a gusta, pasobra tin biaha ta for di einanan, bo ta sa ken ta un weno, unda su kurason ta. Ora el a tende Ku mi ta mi tin un programa duna un chèns, anto mi ta yuda esnan den komunidat. E por a bisa mi, dat es jouw probleem, het is niet de mijne. Pero el a join e team pa yuda, pa duna. Awe en bes di nan e e e esun aifó ta kontentu, anto nan ta rabia tambe. Pasobra gewoon ta manera kos ku nan ke keda den e, nan no ke pa bo yuda hende, nan ke pa nan keda bobo, pa ora ku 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 òf nan ke, mi ke bisa bobo, nan ke pa nan keda indeciso, bo no sa miñó, pa ora nan ta hasi koi chombon nan no let op, pensa bisa no e kos aki no ta bon. Ta p'esei mi ta bole bisa i mi ta keda bisa, mi tin motibu pa mi bisa ku mi ta pará, mi ta duna konseho di voto. Tur esnan ku konosé mi sa ku si señora Larmonie ta den, anto mi ta skondé. Mi sa ku mi por bis'é, Señora Larmonie, reda sosial, ban aki banda, ban aya banda. Pasobra nos por keda kokochá en bes di bira ménos e esnan den nesesidat, den pobresa ta birando mas. Anto e intenshon ta pa nan duna nan piská, siña nan piska manera Señora Larmonie a bin bèk ku e kurso di bo soño. Bo san sa kuantu hende awe tin a duna testimonio siman pasá ora nos a bisa sertifikado, aparte sertifikado, ku awe nan tin nan pelukera? Ku nan awe nan tin nan ka nan pida bohio na kas ta duna masashi? Un mucha muhé ku tabata duna ta coaching òf no masashi mi ker sa no masashi no Gino? Ese mucha muhé un mucha yòn e di Antonieta mi ta bin apart apesar el a duna testimonio riba stage e di mi ta bin apart mi yama bo danki pasobra un mucha muhé ku kabei blanku asina mucha yòn e ta si pero mi ta kere ta su pida waves ku nan. E di Antonieta, mi ta yama bo danki pasobra no e no sa. Mi no ta tin pan pa mi yunan kome. Awe dor ku mi por kohe e job aki na kas, mi yunan tin pan riba mesa. Hopi gana e bin kuné aki den mi ta tin awe, pero mi ta sa kia mi. Pero ta masashi el a haña. Kurso di bo soño. E kurso kaminda tabata puntra unda e kuenta anualnan ta. Kaminda nan tabata dos di nan tabata den kaba, awor ki ta esun aki falta pasobra tabata tin ku kaba di hasi entrega di sertifikado. Tur mi kosnan ta nèchi, pasobra mi ta laga nuene mors ku mi pa 245.000 florin ku pa ami den e momentonan aki. Ta meskos ku dos kuarenta i sinku. Ta duru pa bisa, pero ta esei ta e realidat. Anto mi ta papia kon manera e ta. Pasobra ta, bo sa mester sa ki bo sa ntina mi. Ta grandi mi ta hunga, ta interesante mi ta hunga. Loke ku mi kasá tin ta di mi tambe. Pasobra asina nos ta biba. Ta p'esei mi por yuda, ta p'esei mi por keda yuda, anto ta p'esei mi ta yudando ainda. Pero mi so no ke keda yuda. Pasobra si mi keda yuda chèns ta grandi kisas, ami no sa pasobra Mi mi tin mi pidi chèns. No, mi ke si'e ku gobièrnu, pasobra ta gobièrnu su deber di yuda e komunidat den nesesidat. Anto ken ku ta ku bo haña partikulir, pasobra e mester ta Antonieta so, nos ta hasiel huntu, pasobra ta huntu nos ta logra. Anto ta esei mi ta kere den dje. Ta p'esei mi konseho di voto, mi ta bolbe ripití, bo no mester bai mi tras, pasobra hopi biaha no, mi splika bo esnan. Tin hende ku ta serka di mi no, ey, ora bo tin Dios no, Ora bo tin maravia di Dios den bo bida, ora bo tin Spiritu Santu den bo bida no, Dios ta laga bo wak lokual ku hende no ta kere. Tin hende rondoná di bo no, ku bo a yega e yuda, ku bo a yega e duna, bo ta para tur ora p'e no, si, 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 pero bo sa kaba. Anto hende ku tin bia ku bo no ta mira, ta koe dies aña pasá bo a duna un man, e hendenan ei ta bai saka bo kara. Mi sa bon bon. Ta p'esei awor ku mi ta bis'é pa esnan ku ta rondoná mi, ku ta kier sa ku ta kens mi ta, ku Dios hasi maravia ku mi kaba, laga mi mira tur kos. Ta tin poko dia Gino òf no? Un ta yama ku su telefòn ku un partido, otro un partido polítiko, pero bo ta yama ami pidi mi yuda bo. Awor dushi, mi no tin problema pa yuda bo, pero Si bo tin e e e e e e logo di e partido riba bo telefòn, ta pasobra bo ta kere ku e partido por yuda. Awor dikon bo ta bèl ami puntra mi pa yudansa i pidi mi komo? Mi ta para pa Mimi, señora Larmonie Cecilia, e momentonan aki, bo san sa dikon mi ta para p'e? Un ta ami e ta yuda. E no tin mester di yuda mi tampoko, mi no mester shona. Pero p'e simpel echo ku mi sa ku mi bis'é señora, pasobra ata nan a yuda mi kaba ku reda sosial, e kasnan den nesesidat. Ora mi a bai kana aki, mi a mira mas situashon, mas skibi nan. Mi mi di ku nan, wak, mi ke yuda bosnan, pero mi mi mester ta den, pasobra mi no sa ku esun ku bai sinta ku mi por bati na su porta, mi no sa. Mi no ta bisa ni no, mi ta bisa si, pero mi no a make mei kuné. Sa mi sa ku ora mi a bati na mi, mi su porta pa mi lista largu ku mi tabata tin pa drechamentu di kas, el a drecha tur. Sa mi sa, bo tin e, Marco, bo tin e kas di palet? Sa, no esei, no esei, Marco, kas di palet, un kas tur destruí. Bo no tin esei? Sa mi sa ku ora, sa mi sa ku ora ku e personanan ke a bel mi ku nan tabata biba den kas di palet, ke bai bario ei? Ta ami sa nan ta nona yu. Celulora, el a bini, el a hinka nan den un kas. Manera mester ta. Ta úniko hende no den pasado no a yega yuda mi ku kas hopi aña pasá. Sorry, no yuda ami ku kas, yuda e hendenan ku ta den nesesidat di kas tabata Godet akel entonces. So mi ta papia ku nòmber pasobra mi no ta gaña. Niun mas. Awor aki ta señora Larmina lo a bati na porta nos haya yabi pa dos famia ku tabata biba ku mucha den kas di palet. Anto, pa ken otro e ora i Antonieta tin ku para? Un ta pa esun ku ta yuda esnan den kum den den pobresa? Ami tin mester, i mi ta keda ripití, Antonieta, Dios, p'e grasia di Señor a yuda ami kaba, mi ta kla. Úniko kos mi ta pidi Dios diariamente, protekshon, pasobra tin hende ta kana kaminda robes. Anto Dios ta todopoderoso, omnipotente, bida i salú, nada mas. Nada mas. Pasobra ora Dios bendishoná bo, e ta bendishoná bo mitá, e ta bendishoná bo kompleto, pasobra t'esei ta nos Dios. T'esei t'e hòmber ku ta riba nan ku ta mira tur kos. Ta bisti pijama. E ta wak bo. E ta wak bo intenshon. E ta wak bo maldat kontra di su yunan. I mi sa ku mi tin ku sera, i promé ku mi sera, mi ta menshoná esaki. Shonnan, mi ta bolbe bisa bosnan, vota pa Nacional. Mi, mi conseho di voto, bosan sa cu nunca lo mi bisa bosan vota pa un hende cu ami no por bisa un cos. Ami ta dicidi riba mi mes den momentonan aki cu Señora Larmonie ta den, ami ta priminti, mi ta bisa. Anto sin konsultá kuné, reda sosial tin ku join nos pa bai yuda drecha kas di famia anto awor. E tin ku e ta den SOA, nos tin ku bai lanta para pa esnan den nesesidat. Anto ami lo bai bati na su porta pa bosnan, no pa mi. Anto ke no hasié, riba e mesun stul aki lo mi sinta badei. Pasobra ta esei ta Antonieta. Pasobra Ami hasi mi best, m'a kere den dje, anto ta wor aki e ta yudando mi ku ta kampaña. For di aña 2022 el a aserká mi, mi no tin no di gaña, pasobra si no lo mi no a bai vota. A son de ke ku ta mi so a lucha, mi so a yuda esnan den nesesidat. A son de ke loke todo loke tengo se lo debo a Dios. Dios, lo mi no bai hasié mes, pasobra m'a kansa, mi lega. M'a kansa di lembe 20 aña largu pa e komunidat, pa esnan ku tabata den nesesidat. Laga mi bisa asina pa no bisa komunidat un ta mi. Esnan ku tabata kere den mi. Anto mi ta spera di mi kurason ku awe ku mi ta pidi bosnan mi konseho di voto, ban hasié pa Señor Alarmoni, bosan hasiele di kurason, ku e mesun kurason ku bosan konosé mi, ku semper M'a sali pa bosnan, i mi ke keda sali pa bosnan, pasobra ami so no por sigui así. Mi no. Si akaso esei no sosodé, ami ta hala atras. Mi ta hala atras, anto pa esun ku boso a vota, ya asina boso ta keda yama nan pa nan por sali pa bosnan. Pasobra e ora ei boso a papia un palabra kla ku Antonieta. Mi por keda lembe, mi por keda chupa, mi por keda zuig. Ma sié, anto mi ta willing, anto asta ora ku gobierno su so ke hasié, mi tambe ta por pone, mi ta pone mi granito. Pero pa Antonieta so b'hasié, mi no ta b'hasié. Mi ta, mi ta kens, laga nos ta eerlijk. Grandi mi ta birando tambe no. Mi tin ku hasi, mi tin ku biba mi bida tambe promé ku tur kos kaduká. Bo sa komprondé? Anto stòp di bira enemigu di otro. Pasobra laga mi bisa bo, Marco, Ga mi splika bosnan. Bosnan ku bosnan ta bira enemigu di otro? Pa sinti mester, wak mi ku nos men fin bon bon ku otro. Wak mi ku nos minister di finansia bon bon ku otro. Felis Karnaval Antonieta! Felis Karnaval mi men mi men fen. Dus stòp ku bosnan ku bosnan ta pleita ku otro. Kompetensia ta dushi, pero kompetensia no tin nodi bai den bida personal. Bo no tin nodi konta kuantu hòmber esun ta tin, paso ta su altar. Te mester sa kuantu sakrifisio di misa e tin riba su altar. E ta konta pa nos tur. No tin nodi si bo pone un e un hende a pone ku e ta tal, respet'é, ata nos ta respetá bo. Siña respetá otro su desishon. Nos tur por pensa mesun kos. Bosan ku bosan ta bira enemigu di otro, tira puña pa otro, wak otro di ariba pa bou. Nos ku nos mes ta bon bon ku otro. Ami ta bon ku tur. Esun ku ke ta kumindá mi, esun ku ke ta hasi manera nan no mira mi. Ami sí ta bon ku tur, pasobra mi kurason ta limpi, mi spiritu santu ta limpi, anto nos ta ban p'e éksito na tur tur partido. May the best one win. Mi ta spera ken ke ta kua partido ku gana, mi ta spera ku na final boso lo bai traha por fin na bienestar di e pais aki, na bienestar di esnan ku tin mester. Claude Wotti di San Martin tabata hasi hopi kos, pero bo san sa dikon e tabata gana tòg tur siguiente tempu e tabata gana? Pasobra e tabata kòrda riba su komunidat. Mi ta bisa bo por ta tin bia e man tabata un tiki ferfelu, bo mesa, pero e tabata kòrda riba su pueblo. Dios kòrda riba esnan ku ta den nesesidat. Kòrda por fabor drecha nan kas. Ma bai kana mira poko kas mi ta bisa ei no a pika. Anto tin un kaminda ba ku e awei prome ku no sera no rabia Marco mi dushi e pida kas tin un pida kas un pida kas ku e pa mi pasobra mi si mi ke papia mi ke papia bo san ta mira e kas aki ta kaminda tabata tin un kaminda ku nan di bo tin hòmber ami a bai yuda nan p'e grasia di Dios ami a bai yuda nan ku e kas. Bosan ta corda caminda ta tin bo tin abo bo tin ku busca abo si ami a bay yuda nan awo bin bisa mi ku su kun sagaba su mes mi mester wara tora salo asie of bin bisa mi ku loke man drechi hasi man robes su mester sa mi si ta bisa abo mester tuma e depende ku ki spirito ta biba den bo Bo ta tum'é. Sea bo ta tum'é ku un spiritu di Dios. Ai, alabá sea e Señor! Danki Dios na haña yudansa. No importá ki tipo di hòmber ke ta tin, òf ta broma ba bin broma, ora bo tin e spiritu diabóliko di Bèlsebub den bo, ku ni maske kiko un hende ku hasi ku bo no ta gusta, nunka bo ta mira su bondat nan bo. Ami ta kere den Dios. Mi ta kere den positivismo. Anto esaki mi a mustr'é komo ehèmpel. Ku yuda ta muchu mas dushi ku risibí. Atrobe ta bo mester sa, pasobra bo por bisa mi ku bo kon kos, ora bo drenta den vierkant ei, bo por hasi otro kos. Pero no lubidá, Dios tin bista riba bo. Si bo ke bo ta hasié, mi ke kita nada for di nuende, pero si bo tin pensá ku bo no ta bai vota òf ku bo no sa pa ken bo a vota, ma dus djis duna un tiki testimonio pa bo sa ku no ta pasobra señora Landbouw no tin ku duna ami nada, mi ta duna bo e e e konseho di voto, pero ta pasobra el a yuda e fo. Pasobra el a yuda ku kurso di bo soño. Pasobra el a sin konta konan ku nan mes ta hasi, esei mi sa. Pero e kurso di bo soño ei, e brasa di nos grandinan, e toko di amor, i tur lokual e muchanan ku di Down Syndrome ku djabièrnè awor tur hende lo ta kume ya. Pero henter sobrá 364 aña bo sa no ta wòri ku nan. Anto esei si nos hasi, interesá den nan, interesá den nan, pone aktividat den nan ku nan ku no tabata dia di Down syndrome. Ke men laga nos ban stima otro. Otro mañan, otro otro mañan te dia, laga nos ban vota konsiente, laga Dios habri nos mente pa nos vota konsiente, vota pa Nashonal, lista number un riba Partido Nashonal, Lista number shete. No, sorry, lista number shete, pero e ta number un riba e lista di Nashonal, Lucky Seven, lista number shete, Mi konseho di voto esei ta ke men di awor ami ta pidi bosnan un chèns, anto mi ta bai wak awor kiko bosnan ta bai hasi den e chèns ei dia 21 di mart ku Dios su poder. Danki. Dios bendishoná bosan kada un rikamente, segun bosan ta tuma e kos aki no komo un krítika destruktivo, pero algu positivo, konstruktivo, pasobra bosan sa, si mi no tabata stima mi hendenan, si mi no tabata stima mi yunan di Kòrsou, ora asina aki mi sa ku bosan sa ku lo mi no ta tin miedu di bula ta na Dubai mi ta ta disfrutá huntu ku ke mi muchu muhé Monifa ya a of den barco, no barco si mi ta bay cu nos Visan Tours, pero m'a para toch un rato pa mi por yuda mi hendenan, pasobra nos tur merece di biba bon, pasobra ta esey nos Dios ta para p'e. No ta Judas Iscariote, un ta Pedro cu a rechas'é, ke men di mi conseho di voto ta pa señora Larmonie Cecilia, of por ta bo ta bisa un ta nada, ami tin uno cu mi ta riba e partido, tambe ta bon. Tambe ta bon, pasobra mi ta para meimei pa mi bati aan de bel, señora, hendenan di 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 reda sosial, ban pa ban. Awor ta nan turno, nos a na kansa di tende ku nèt ora topa esnan ku ta den nesisa nesesidat, sèn a kaba. No por. No por i no por. Danki pa skucha mi. Dios bendishoná boso rikamente. Kere den Dios, despues di Dios ta Dios mes, anto no mester pleita. Pasobra nos me ku no me ta bon bon ku otro batende te mañan ku Dios su poder. Simplemente Antonieta, ay, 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 ay. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí.